الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد بريبادين الله هسك عز وجل، وصلوات وسلام يا ماري منغلي پیغمبر اسك محمد عليه الصلاة والسلام. منغلي ام پشتو مي پرالال ان قدين الله هسك عز وجل، سرسكوا ديوه همي ستاف ديدا، امين پردوجينايا اماري اسلامسكو پروگرامايا، قاكوا بوز بشمو ماسك رمضان. Авдија маро мисафири, кја кај амари кратко емисија тано, а маро манглоен пошто има прал та ришутка офердија. Кова сој тано познато, машкара менде, джанеле сарине, кова сој тано адаптиримо ки музичко естрада, хем кова сој да тано истовремено агер познато, са ректаро прала, кола со и керена породини, хем мангена породини. Манге тано посебно чест, хем се агија, авдија ке дружба, заедно, мере пралеја и фердијаја, това заедно, тумен цар ко тумаре тикне екрајна. Мо прал фердија, салам алейкум ва рахметуллахи ва баракат. Ва алейкум салам ва рахметуллахи, ва Аллахи свако шукарите нека да тут, хем те екипа, кова со потредини на тумен, те шуја керен акала рамазаске диве сам. Тове аминге са, сто аминге тану иста гербари чест, кова со авдије, тану аминге моменти, те шете дружинамен, која кава тикно меджлиси, која кава шужо тан, со цел те дружинаме не прален царкодини, со ек единствено цел те оправдина амари исламско програма која сојтани анафкерди о ром муслимани ки дуњај. Мо прав ферди, амари цел која кава канали тано објаснимо, но пандек пути ка објаснина, и цел тано тара два сарсова кергиам романо муслимани ки дуњаја со цело за да тешај еманушенге, амаре праленге, поготове терненге, те даје курнеко за да тешајте си каваленге дека. Без разлика ки дунја очекуира емануше кај ингаренале, овна би стрела дека тано секогаш муслиман. Манге сарсо и тано познато, ту си јан јектаро пралакола со авлатар јек исламско фамилја. Хем познато е да тано аменге дека таро тикне берша, дека таро тере порано берша, си јан е праленцарки дружба, без разлика тере друмја кај ингарена хем со бутике реа, но на бистреја дека си јан јек таро муслимајн. Адлеске и си иман јек пучибе джики туте, хемо пучибе тано со ту мислинеја хем со представинала туке од дини сар јек романо мануш ки дуњај. Еке гјар, значи, акладане редка можности, кога се омешајте с кажнав, акава мова кериве или мова мислеве, себе пи о ислами или акава возлеш модени. Мање представинала ако прво там, миродевел, миродини, посем са јавер ало. Ме море такрев дека ме доживим о ислами, коме ране тик не беше, со оглед на дека ме бара лумки Германија ки Европа. Е, пандо до тарме че којра се не шајагер одвел в Англија, те дружи нема на мано швенцар кола со тане муслимајна. Е, пандо до тега ни сикли лум нешто та родини, хамдулила. Е, нормално, ама де попурен ги кола со кобор ти и киргија кава дини. По-конкретно, ми ро упознаеве кола дини, а ола 1995-та, кога Алун кој нешто ке шутка, ка те, кој тан о срце Роменгоро. Почми ги умире прален цар ко дини. Се нама тега ни сне прво ходжу сне о Шинази. Шинази, ако јавни. Викинаре сне сар мектеп и сар джамија. Почми ги умире тете крајна, худбето шуна. О прво чекуира сне о те. Па хамдуля джи авдиве и си јамен панда ходжија, са рек најтерно ту, исто агарни. Одвај амари генерација ке буд значинова, ја ки со кол мануш сарто тето вала мед машко на мене. Еке кова накратко, мага такираф, иначе, шингил ме ка
rečenica tara uvijek poznato manuš. Okola svoj nalila vesti tara devel, on živinjela konstantno ko nesvesti. Znači, ov ne da on informirao baš o ništo tara životo. Hem, isto, ja me našite zamislav o životo bizo tim. Agir. Ferdi Janea, a men de harici kamaro obkružuvajne, ta nasavko sebe peja deka nalazine ame neliko asavke momente, ako asavke situacije, najčesto Janea emanušete to ceninale prema kad va samo so amen dikajem, prema kad va sa rovsi kavolem, so itano vidljivo amen ge koja kja. No sa okova kova so itano tepna gajbi, tajna kova so imaš kar lestem, le skoro Allah ja zaođel, o manuša dva na Janela te ceninalem na Janela nite ocenino. Преска спомнингана мен ге о прво жариште таро рома муслимајна таро прво дини кога почнем ја веќе пејавнел пеќе амари насел ба шуто ризари а два моменти кога си негате прво ходжан или о шенази вакер ман ге ту от тесијан сине присутно вакер ман ге саво сине чувство кога дла дивеса сар сине о моменти а два рамазани нели ме си ум потикно сар со шунгјум Джанава тогаш сине иницијатојра не саве тарамаре попуре кола су не саве лендарека на преселингио Аллахи дженетите делен сине иницијатојра ко центара мендете кълдинал пе байрам намаз рета савке букја кола су јек лендар дао како ке малио Аллахи дженетите делен. Вакер манге саво сине чувство која дала моментије. Сар то се ти неја ту си? Шета пенав... Окуана пути истогари кој екстатус миро истакнингиум миро чувство башо токум башо до освет. Одеа од два кери или од оваа тикниџа ми која со синеа мен сине од оборка тати од оборка снела хармонија од оборка синеле чувство таро имани кога со опрво чекора нели од тоа од оваа малшен циркула со сине хем Аллах нека долен свако шукар пем женети околу со на кредит дим ја со патрубиње пе кој два поле, доживингем не бути интересатно. Најинтересатно се леја неге джумаке. Ки населба романите керен лафи, кој сакон начин, кој сакон стајот е пена саро шинази со сене, ке починула се такива лафи чаче боман или нова сене лафен цар, перегресни иман. Од вас со шинјање се на те, мангија те истакнеле авјал да таро тали од джамија. Хем најшужо моментни, моменти се од тегани, ко најваро шудро тегани, клајнингем байрам намаз ко площадки и джамија, че гем отепики, амаре патики, ка гем... Ама си не авјалки шутка, ја? Авјалки шутка, ја. Ко го шудро си не, ама од тати пи има неско, така ја ме тапена. Ага. Вакер манге, Меѓанава козум сијан ту купиримо, ем кергам лафи да баша два козум сијан ту уморно таро садва сара кела тутки дунија тари денешница. Вакер манге сар ту снаджинеа ту тере дине. Со мислинеа која та ни потреба кој ек мануш те тово муслимани. Ем те джанало дине Аллах е скоро заводжа. А каватано пучиве која со мал мучино ма сватоливе. Почнан, значи ташно жена се те пуше. А кате сум бут емотивно, кога прашање, со ске меко чачипе чувствинаво и слави сар обавеза, сар бари обавеза, сар ек дужност према мир господари. Око ва, кова су нанеле свест, башо дарам, ов нанеле свест башо ништо јавар. О его како ќе ресте бути. Ем така дека понижон ја верам машен каде ќе пес упредетор ја верам машен. Ем ме токму до лес прави нама. Ме коме нашуве беша коме тинеџер су беша сиклум Кураните читав. Сиклум така таухиди, оправо верување кој ги давам. Снима време буте читав, ме удмагавате читав, читам да досталила. Шујам доста дерсија, хем од вас нејек таро мон најшужо периоди таро мо живото. Обуѓаме на петегани
Kjo da me, në gjënë sa të krev, da një darbë i dhe kë vojla u meti që kostrana, të krev, kjo muzika, ma nga vasë të muzika, a isto vremeno posljed në vasë me i koranin qip, koja so të romare për isto a gjerni, shë në vasë isto koranin muzika, but, arabsku muzika, orientalna muzika, po që ngjum o dea lëvë dhe të neguinavla. Avdjetë e sa, odva u lomange ko storinjate ko pishi ve gila. Sva të njëm, deka sako manushki peste posljednula nešto. A me posljednava ki mande odva so osjetinavale, džanava te vakerale. I si but manusha odva so čustinina na džanina sarte vakerale. A me odeo so obini siva ki mande. Počmigim to pishinav, осекој дневно живото, романо живото. Дали тоа љубовна страна, дали тоа фамилијна страна, дали социјална страна, почему да те пишинав? Хем, од ова, не случајно почему сако ли лето пишинав, сад же гдиве на улегиля, тоа ова пишиве, хем почему активно такира музика е бути. Од тега ни, джија канаша е такира, да шо пан пеш, ше повише да, професионално бави нама на музикаја, хем искрено тоа керав, хари на нема бут време те изврши нафме дужностија, а не мучи наман, хем труди наман, кобор со шај. Хем ме мисли нама да увека гарни ва керава, јек диве шака стопир нафте керава кава, те посвети наман, те посвети наман 100%. Вашето дини, вашето ро Аллахи Азавиджа. Од ета ни ми желба, ама джаресар, Amen i sajmen paroro më në životo. Palem, hamdja lëheske, ku aso kja ka e opshtë në kësu zhvine, amen, sa në amare se jem gjana, amen, penjara, amen, ko vë te isë në odljeva se jem bashi seko dnevno egzistencija. Hema dva tome, budu glavno prašene, hem kodini, znači, tu poshka je manda gjana, deko o muslimani, osven so, varen të kjeru li badeti, sili je obaveza pire familjake te kjeru. Hem od ova, мислава дека таа работа важно е кмануш ко со капочминал таке работи. Али со било тоа, мати би строил пиродини во двата на наш. Извини, шај бутки го млафи. Да, не, баше двајта на два мари цел, за да те шајте си каволпес, дека без разлика о мануш, ко со свединја поро начин таро дживдипе, Јек бути нас минала те бистрел, а двајтано те на бистрел дек ова велатар Аллахи, емко Аллахи киран опис. Ма те бистрел никогаш дек тано муслиман. Бут мај интересно моменти кога потенцирингјана два дека вртинела песке два ки води, дека јек диве као башо сад ва сокереа стоп. Нели баш сар сова кергио Аллахи азоджел, кулу мен алейха фан, сајтано пролазно. Дури ака вамен сокереа дјетано пролазно, нели? Као ли ек моменти кога коркорико муслимани кава керал, а кава и моменти мера Аллахеске Азаваджа. Баша двајта на цел која со маглям те кера са кава за да те шајте дика, амаро ром козом трудинела те спере Аллахеске Азаваджа. Ферди мопрал, тога менге бут са сто, сина менге мило, хем драго, авдија со присустен гјан аменцар, кова со искажен гјан, а два кова со чаче, требала ек мануште изјаснинела ја веренцар, а два кова со си кавало мангипе, машкар лестем не скоро Аллахи Азаваджа. Мангле пралален ко дини, ака вајта на маро прало фердија, која со итано познато машкар аменде, ама на непознато само сар мануш, која со пишинала гиля јав епеа ченг. Или на не само познато сар офердија, која со бавинала пес музикаја, хем по обширн, него исто времено да тано офердија, ама ропрал, кога со итано муслимани, а велетар и муслиманско фамилија, хемо прало фердија, ко секова Рамазан и тано аменцарки дружба, хемо прало фердија тано јектаро шукар муслимајна кога со трудинена пес, те че коринен друмо е Аллахеске Азаваджа. Одолеске до салям и тано тар амари страна. Никогаш, без разлика те че кој ракај во динена тут, ма бистре дека ту сијан муслиман. Осалаллаху алейхи васалам.